Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, byd fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr rantir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Chi eisiau gweld beth sydd yn y bag? Daw yn y bag. Mewn â ni. Beth daw allan I ti a ti? Beth yw e? Beth yw e? Bath. Oes ti'n mynd yn y bath? Bath. Splish splash yn y bath. Ari cael tro, o ti'n hoffi mynd yn y bath yn dwyt? Bath. Alright, 1, 2, 3. Splash, splash, splash. Wow! Splash! Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Bath. Bath aderyn. Ti am helpu mam roi bath I Nancy? Ie. Dyna neis. Oslo bach. Bath babi. Dyna bath I babi. Mae'n lan neis wan. Yndi. Oce, da. Chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr rantir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrei! Chi eisiau gweld beth sydd yn y bag? Daw yn y bag. Mewn â ni. Beth daw allan I ti a ti? Beth yw e? Beth yw e? Bath. Oes ti'n mynd yn y bath? Bath. Splish splash yn y bath.
Ar i cael tro, o ti'n hoffi mynd yn y bath yn dwyt? Wyt ti'n gallu dweud bath? Da iawn ti. Alright, 1, 2, 3. Splash, splash, splash. Wow! Splash! Bath. Bath. Bath Dolly. Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Bath. Da iawn ti. Bath aderyn. Weidda gyda fi. Bath. Ti'n helpu mam roi bath i Nancy? Ie. Oh, neis. Dyna neis. Slow bach. Bath babi. Ti'n rhoi bath i babi? Oh, mae'n lan neis wan. Yndi. Oce, da. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bath! Bath! Bath yw'r gair. Oes gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bib. Ta gampi po, da bog a bop a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Gwallt. G. W. A. T. Gwallt. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr anti'r geiriau gyda ni yn awr. Hwrê!
Reit te Betty, ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Ie. Llaw yn y bag, i mewn â ni, beth ddaw allan, i ti a fi. Beth yw hwn? Gwallt! Pa liw yw e? Pink. Ie, pink. Be ti'n meddwl? Barod? Ww, Bert. Gwallt! Neis. Gwallt! Gwallt hir! Gwallt byr! Gwallt! Gwallt! Bws y gwallt. Gwallt lliwgar. Tofi gwallt. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Gwallt! Gwallt! Gwallt yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y naw. Hwrê! Reit te Betty, ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Ie. Llaw yn y bag, i mewn â ni, beth ddaw allan, i ti a fi. Beth yw hwn? Gwallt! Pa liw yw e? Pink. Ie, pink. Be ti'n meddwl? Barod? Ww, Bert. Gwallt! Neis. Gwallt! Gwallt hir! Gwallt byr! Wyt ti'n gallu dweud gwallt? Da iawn ti. Gwallt!
adar. Tofi gwell. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Gwallt! Gwallt! Gwallt yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gamp i po. Da bog a bop a bw. Bydd ewn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbri, ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Lorry. L-O-R-I. Lorry. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Helen, wyt ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi. Barod? Lorry! Ie! Beep, beep! Lorry! Lorry. Lorry. Lorry sbwriel. Lorry.
chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Celyn, wyt ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag I mewn â ni. Beth ddaw allan I ti a fi. Barod? Lorry! Ie! Beep, beep! Lorry! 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 Gweidda gyda fi! Lorry! Wyt ti'n gallu dweud lorry? Da iawn ti. Lorry sbwriel. Lorry. Lorry, go! Lorry! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Lorry! Lorry! Lorry yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin I byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen I bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn swig o tyd. Dyr yn ôl I fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbri, ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw I, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Dyr randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Cadair. C-A-D-A-I-R.
dwylo, neidio lan a law. Dyr randir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Cadair! Cadair. Cadair uchel. Hei, Griff, newn ni weld beth sydd yn y bag. Felly, llaw yn y bag. Mewn a ni. Be ddaw allan i ti a fi? Cadair. Ie, ti'n iawn, cadair. Pa liw yw'r gadair, Griff? Coch, ti'n iawn. Ti eisiau ystedd yn y gadair? Ie. Ti'n meddwl bod e bach yn fach i ti? Ie. Fi'n credu falle bod e chydig bach yn rhy fach i ti. Cadair. Cadair siglo. Cadair. Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Cadair. Cadair fawr. Cadair fach. Hiya, Tommy. Ti di eistedd yn y gadair? Ti eisiau fynd I law? Waw. Cadair deintydd. Ga I weld? Da iawn, Tommy. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cadair. Cadair. Cadair yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr randir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrê! Cadair. Cadair. Cadair uchel. Hei, Griff, newn ni weld beth sydd yn y bag. Felly, llaw yn y bag. Mewn a ni. Be ddaw allan i ti a fi? Cadair. Ie, ti'n iawn, cadair. Pa liw yw'r gadair, Griff? Coch, ti'n iawn. Ti eisiau ystedd yn y gadair? Ie. Ti'n meddwl bod e bach yn fach i ti? Ie. Fi'n credu falle bod e chydig bach yn rhy fach i ti. Wyt ti'n gallu dweud cadair? Da iawn ti. Cadair siglo. Gweidda gyda fi. Cadair.
cofio beth sydd yn y bocs? Cadair. Da iawn ti. Cadair fawr. Cadair fach. Hiya, Tommy. Ti di eistedd yn y gadair? Ti eisiau fynd i lawr? Waw. Cadair deintydd. Ga i weld? Da iawn, Tommy. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Cadair! Cadair! Cadair yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Hwyaden. H. W. Y. A. D. E. N. Hwyaden. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Hwyaden! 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 Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Hwyaden! Hwyaden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wey! Hwyaden swnllyd.
helpu chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Gweidda gyda fi. Hwyaden. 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 Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Hwyaden! Da iawn ti. Hwyaden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hwyaden swnllyd. Hwyaden. Wyt ti'n gallu dweud hwyaden? Da iawn ti. Hwyaden fawr. Hwyaden fach. Hwyaden. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Hwyaden! Hwyaden! Hwyaden yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapusyon. Beth iawn sy'n sbrin i'n byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip-bip, ta-ta gan pipo. Da bog a bob-bob-o, bydd ewn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapusyon. Dyr y mewn am sbri yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bob-bob-o, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni.
chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dy'r randir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Beth sydd yn y bag? Llaw yn y bag. Mewn â ni. Beth ddaw allan i ti? A ti? Beth yw e? Siwmper. Siwmper neis. Pa liwiau sy arno fe? Glas a llwyd a oren a coch. Siwmper! Siwmper! Siwmper fawr! Siwmper! Siwmper streipiog! Siwmper smotiog! Siwmper! Sara, ti'n gweld pasio'r siwmper goch i fi, please? Siwmper goch. Diolch. A nesa, nei di pasio'r siwmper las i fi, please? Diolch. Siwmper goch! Siwmper las! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Siwmper! Siwmper! Siwmper yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dy'r randir geiriau eto. Dy'r nawr. Hwrei! Beth sydd yn y bag? Llaw yn y bag. Mewn â ni. Beth ddaw allan i ti? A ti? Beth yw e? Siwmper. Siwmper neis. Pa liwiau sy arno fe? Glas a llwyd a oren a coch. Gweidda gyda fi. Siwmper. Siwmper. Siwmper fawr. Wyt ti'n gallu dweud siwmper? Da iawn ti. Siwmper streipiog.
smotiog. Siwmper smotiog. Siwmper. Sara, ti'n gweld pasio'r siwmper goch iddi, please? Siwmper goch. Diolch. A nesa, nei di pasio'r siwmper las iddi, please? Ie. Diolch. Siwmper goch. Siwmper las. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Siwmper! Siwmper! Siwmper yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws y sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip-bip. Ta-ta, gampi po. Da bog a bop a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Troen. T. R. W. Y. N. Troen. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Lle mae trwy'n griff? Ble mae fe? Fanna. Lle mae trwy'n dead ci? Fan hyn. Trwy'n bach. Trwy'n mawr. Trwy'n bach a trwy'n mawr. Trwy'n. Trwy'n cwawn.
Ti eisiau chwythu troi? Chwythu trwy. Diolch. Trwy. Trwy'n coch. Trwy'n hir. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trwy. Trwy'n yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y naw. Hwrê! Lle mae trwy'n griff? Dyma fe. Fanna. Lle mae trwy'n dead key? Fan hyn. Trwy'n bach. Trwy'n mawr. Trwy'n bach a trwy'n mawr. Gweidda gyda fi. Trwy'n. Trwy bwgyn! Trwy'n cwawn! Wyt ti'n gallu dweud trwy'n? Da iawn ti. Ti eisiau chwythu troi? Chwythu trwy. Diolch. Trwy'n. Trwy'n coch. Trwy'n hir. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trwy. Trwy'n yw'r gair. Oes gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbri neu byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip-bip. Ta-ta, campi po. Da bog a bo-bo-bo. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o hyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo,
Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Awyren. A. W. Y. R. E. N. Awyren. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Hei, Griff, ti eisiau i ni gael gweld beth sy'n y bag? Ie. Felly, ni roi llaw yn y bag, i mewn a ni, beth ddaw allan i ti a fi. Awyren. Ie, awyren, ti'n iawn. Miaw. Awyren. Hedfan awyren. A to, 1, 2, 3. Awyren. Awyren. Awyren goch. Awyren. Awyren. Beth sy'n fan hyn? Awyren. Di yna awyr. Awyren! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Awyren! Awyren! Awyren yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau eto. Dyna nawr. Hwrei! Hei, Griff, ti eisiau i ni gael gweld beth sy'n y bag? Ie. Felly, ni roi llaw yn y bag, i mewn a ni, beth ddaw allan i ti a fi. Awyren. Ie, awyren, ti'n iawn. Miaw. Awyren. Hedfan awyren. A to, 1, 2, 3. Gweidda gyda fi. Awyren.
Wyt ti'n gallu dweud awyren? Da iawn ti. Awyren goch. Awyren. Awyren. Beth sy'n fan hyn? Awyren. Di yna awyr. Awyren! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Awyren! Awyren! Awyren yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Bydd awn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Bag. B. A. G. Bag. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrê! Reit te, Betty. Ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Do please. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan, i ti a fi. Bag. Bag. Wow, bag blode. Bag yn y bag. Ewn ni siopa da bag ma. Dad a Betty. Bag. As yn mynd i'r ysgol. Diolch. Cofio dy bag?
ysgol. Hwn i. Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Bag. Bag. Bag gwyliau. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bag, bag, bag yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Reit e, Betty. Ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Do please. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan, i ti a fi. Bag. Bag. Wow, bag blodau. Bag yn y bag. Ewn ni siopa da bag ma. Dad a Betty. Gweidda gyda fi. Bag. Bag. Amser mynd i'r ysgol. Diolch. Cofio dy bag. Bag ysgol. Hwn i. Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Bag. Da iawn ti. Bag trwm. Bag. Wyt ti'n gallu dweud bag? Da iawn ti. Bag gwyliau.
tro nesa, hwyl fawr I ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin I byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen I bip bip, ta-ta gan pipo, da bog a bop a bw. Bydd awn ni nôl am tro, mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, dyr yn ôl I fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw I, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Elephant. E, I, F, A, N, T, elephant. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Helen, wyt ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag I mewn â ni, beth aw allan I ti a fi. Helo! Elephant. Wyt ti eisiau rhoi sws i'r elephant? Bwp. A ti? Hai. Aww. Ti'n rhoi sws mawr I elephant? Elephant. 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 Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Elephant. Elephant mawr. Elephant bach. Elephant. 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 Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Elephant! Elephant! Elephant yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neu
randir geiriau eto. Dyna nawr. Hwrê! Helen, y ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Helo! Eliffant. Wyt ti eisiau rhoi sws i'r eliffant? Bwp! Na ti? Hai! O! Ti'n rhoi sws mawr i eliffant? Eliffant! Gweidda gyda fi. Eliffant. Elephant. Elephant. Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Elephant. Da iawn ti. Eliffant mawr. Eliffant bach. Elephant. Wyt ti'n gallu dweud elephant? Da iawn ti. Elephant. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Elephant! Elephant! Elephant yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i'n byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Byddwn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb. Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyna mewn am sbri ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyna gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Dyna randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Trowsus. R. O. U. S. I.
Trowsus. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr randir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Trowsus. Trowsus. Trowsus hir. Trowsus byr. Trowsus. Trowsus dreipiog. Trowsus teddy. Trowsus. Trowsus. Trowsus coch. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trowsus. Trowsus. Trowsus yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr randir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrei! Trowsus. Gweidda gyda fi. Trowsus. Trowsus. Trowsus hir. Trowsus byr. Trowsus. Trowsus dreipiog. Trowsus teddy. Wyt ti'n gallu dweud trowsus? Da iawn ti.
Trowsus. Trowsus coch. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trowsus! Trowsus! Trowsus yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i'n byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta-ta gan pipo. Da bog a bob a bw. Bydd ewn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbri ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac i ffwrdd â ni. Dŵr. D-W-R. Dŵr. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn nawr. Hwrei! Hei, Griff, newn ni weld beth sydd yn y bag. Ie, felly llaw yn y bag. I mewn a ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Dŵr. Ie, potel fawr o ddŵr. A ti'n mynd i gymryd llwnc o ddŵr? O, di hwnna'n neis, di hwnna'n flasus. Ti'n teimlo'n well nawr, Griff, ar ôl cael chydig bach o ddŵr? Eisiau dŵr? Dŵr. Dŵr. Splash o dŵr. Duck melon. Duck. Dŵr. Dŵr.
lawr. Dyn y randir geiriau eto. Dyn y nawr. Hwrê! Hei, Griff, newn ni weld beth sydd yn y bag. Ie, felly llaw yn y bag. I mewn a ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Dŵr. Ie, potel fawr o ddŵr. A ti'n mynd i gymryd llwnc o ddŵr? O, di hwnna'n neis, di hwnna'n flasus. Ti'n teimlo'n well nawr, Griff, ar ôl cael chydig bach o ddŵr? Gweidda gyda fi. Dŵr. Eisiau dŵr? Dŵr. Dŵr. Splash o dŵr. Duck melon. Duck. Wyt ti'n gallu dweud dŵr? Da iawn ti. Dŵr. Dŵr. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dŵr. Dŵr. Dŵr yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Bydd awn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni.
Nancy, siop bara. Shwmai? Iawn, diolch. Edrych beth sydd fyna? Bara. Bara. Ie. Mae bara gwyn, bara crwn, bara hir, bara bach. Pa bara ti eisiau, Nancy? Bara bach. Bara bach. Da iawn. O ni. Bach, o diolch. Diolch yn fawr. Bara. Ie. Hwyl Hwyl fawr, hwyl fawr. Diolch. Bara. Bara. Bara blasus. Bara gwyn. Bara brown. Chi'n barod i bob i bara? Na ni, dim yn helpu. 1, 2, 3. Ewn ni roi hwn yn y popdi nawr i bobi. Chi'n mae'n toc yr un? Ie. Nyam. Bara. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bara. Bara. Bara yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y naw. Hwrre! Bara. Gweidda gyda fi. Bara. Drych, Nancy, siop bara. Shwmai? Iawn, diolch. Edrych beth sydd fyna? Bara. Bara. Ie. Mae bara gwyn, bara crwn, bara hir, bara bach. Pa bara ti eisiau, Nancy? Bara bach. Bara bach. Da iawn. O ni. Bach, o diolch. Diolch yn fawr. Bara. Ie. Hwyl fawr, hwyl fawr. Diolch. Bara. Wyt ti'n gallu dweud bara? Da iawn ti. Bara blasus. Bara gwyn. Bara brown. Chi'n barod i bob i bara? Na ni, dim yn helpu.
Blendau 3. Ewn ni roi hwn yn y popdi nawr I bobi. Chi moyn toc yr un? Ie. Nyam. Bara. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Bara. Bara. Bara yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbri ni'n byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen I bip bip. Ta-ta, gan pipo. Da bog a bob a bw. Bydd ewn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl I fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr yn mewn am sbri ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw I, a dyma fo pipo. Shwmai, bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Balwn. B A L O N. Balwn. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr anti'r geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Celyn, wyt ti'n barod I weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag I mewn â ni. Beth ddaw allan I ti a fi? Celyn? Balwn! Balwn. Ta-da! Balwn. Balwn glas. Balwn. Balwn. Helo! Balwn? Ci! Balwn a'r poeth. Barod?
balwn. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Balwn! Balwn! Balwn yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr y randir geiriau eto. Dyr y nawr. Hwrê! Celyn, y ti'n barod i weld beth sydd yn y bag? Ie, llaw yn y bag i mewn â ni. Beth aw allan i ti a fi? Celyn? Balwn! Balwn. Ta-da! Balwn. Gweidda gyda fi. Balwn. Balwn. Wyt ti'n gallu dweud balwn? Da iawn ti. Helo! Helo! Balwn? Ci! Balwn a'r poeth. Barod? Balwn syrllyd! Un balwn. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Balwn! Balwn! Balwn yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbrin i byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip bip. Ta gan pipo. Da bog a bop a bw. Bydd awn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach. Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr y mewn am sbri, ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmae bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Dyr y randir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2,
ac i ffwrdd â ni. Wy. W. Wy. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dir randir geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Tabyr ysbrygau wedi dod i wyau heddiw? Ie, cer i edrych te. Y tŷ bach yn da. Un, dau, tri, pedwar. Oi! Wy! Iawn, Betty. Ti'n gweld beth sydd yn y bag? Ie. Llaw yn y bag, i mewn â ni, beth aw allan, i ti a fi. Beth yw hwn? Wy! Moyn un? Wy blasus! Wy! Wy! Dwi wedi cuddio sawl wy fel hyn yn yr ardd. Ydyn ni'n barod yn chwilio amdano nhw? Adar! Wy! Un, dau, tri wy. Wy sacled! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Wy! Wy! Wy yw'r gair. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a law. Dir randir geiriau eto. Dir naw. Hwrei! Un, dau, tri, pedwar. Oi! Iawn, Betty. Ti'n gweld beth sydd yn y bag? Ie. Llaw yn y bag, i mewn â ni, beth aw allan, i ti a fi. Beth yw hwn? Oi! Moyn un? Gweidda gyda fi. Wy! Wyt ti
dweud wy. Da iawn ti. Wy. Dwi wedi cuddio sawl wy fel hyn yn yr ardd. Ydyn ni'n barod yn chwilio amdano nhw? Adar! Wy. Un, dau, tri wy. Wy sacled! Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbri neu byd o eiriau newydd sbon. Hwyl fawr gen i bip-bip, ta-ta gan pipo. Da bog a bob a bw, bydd ewn ni nôl am tro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, dyr yn ôl i fyd. Y Cywion Bach! Helo bawb, croeso i fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Ion. Dyr yn mewn sbri, ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai bop a bw, dyr y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd, croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach! Dyr anti'r geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Llaw. Llaw. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr anti'r geiriau, gyda ni yn awr. Hwrei! Griff, gewn ni weld beth sydd yn y bag. Llaw yn y bag. I mewn na ni, beth ddaw allan i ti a fi. Llaw. Odrych e, mae Llew yn chwifio helo i ti. Roar. Griff, mae Mr Llew wedi dod i welo. Ydy Llew yn rhoi cwtches da, Griff? Ie. Llaw, swnllyd. Llaw. Wyt ti'n gwybod beth sydd yn y bocs? Llaw. Llaw mawr.
Fideo lan a lawr. Dyr randir geiriau eto. Dyr nawr. Hwrê! Griff, gewn ni weld beth sydd yn y bag. Llaw yn y bag. I mewn a ni, beth ddaw allan I ti a fi. Llaw. Odrych mae Llew yn chwifio helo I ti. Roar. Griff, mae Mr Llew wedi welo. Ydy Llew yn rhoi cwtches da, Griff? Ie. Llew, swnllyd. Gweidda gyda fi. Llew. Wyt ti'n cofio beth sydd yn y bocs? Llew! Da iawn ti. Llew mawr. Cyw Bach. Cyw! Wyt ti'n gallu dweud llaw? Da iawn ti. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti. Ta hwyl fawr gan y Cywion hapus Iawn. Be gaws o sbri neu byd o eiriau newydd sbon.